Maragwa wengi na ndio mwancho umurigirire wa Getembe TV. Karibu sana sekionga chinsa 10 cha bono maragwa bali tukeriga neria Alhamisi ritiko ria tichikane umutinyi noyokane umwaka wetiri 2020 na isano nemo eriteria ne Matilda Obaywa. Karibu sana tunyara ko yasanga kubo muno yakorekanira ase binyoro nawigo nonyekurwa ase serikali nawigo chinsinyo chonsi jense kurose bimanyero nere vene nyaboke karanso igol nyara kumanya senchera ere eya avene kigma na kirongo chaka nigubono yaba egekorwa kyugukumya na boigo gwichania asabanya kenyoro bagyoka eyo gutoka ime ya Kitutu Central Ward Kitutu Chache South County ya Kisii magega yomo subati yomo asereta Faustina Nyarangi Onchwati oitwa gwika ogukwa na muiri oye oyo bamenyetenere muiri oyo kagire koba umuigwoe nigo abiriga kumutianira usabiriga kumugosereria ekero asekero na boigo nigo akorerete kumuita ubutuko bugukira rero ase atumigite ginte kyoge na kumuwaka somotwe uika ere gosiria obugima bwae abamate na bairi nigo ba kire gusebanyara wikira na sense meyo na mayenda na bwonekero bakubora buna eserikali bakonye ikiagira umuigo uyo nigo bono abete gakubekwa biara na bwigo nigo anyara kurwachera mitinyi 3 yaitire bagega na yogokora egekorwa kialenge ekyogukumya nande onara ide nduraja kuigwa igekuru ati kolenga na bwenge na bwana ki ese gibakabwate nga elio ba uwi ngado kuja kuigwa kali kukuranga nabeta minaka go chomporo ono ngo boni kekyo ngoja kuigwa kali kukuranga oyonse ka kweto mokodi ari komnyaka gocha ngoji kuligereria kanyarongo mwano ya maana nabara inense gachukura karaire borera katogore kakirete gakakamoni kakirite kiri akabwatira kaboko gutego soiga guteka ngonyora abantu mbaitire sikowe guteka bana guchiso murango ande yaya abu asekirete gujwe murango ga etiriza kontoka kuretiriza Nyarangi gara irense ya kireke ure kyomutu agira treke ure gaiga ukane gali mutaje treke into kere very sharp kabere akire gocha gotoga na gaiga bono ababutabore to mutuga bakagaige kure to kagutune neri uga ryo muturi tutagwete tokaje ko turo murango tukanyora asiegete tokaje kwete dirisapu bono mwana ambalira ale ntoro cyo somo ya mwage bono sa tonyete kuji kumreketa uji berengeiga Nyarangi ukwetensa twangete ko kura akabantu bagocha umboro kumyoka kurumade babachare ringo bate Nyarangi tu mumuroyo oyo tokagere kari nagosera no mwana umusubati umwaba konyerende kurukare mwana oyo nabasumbuite kurukonya no nyina kuratarasira ndirororo abari gusumbwana na nyina koro manone ngombe litangane na tagetawa ni ngombe ya nyina koro nao neti kwanza akaimukia gaira akawana iria kabere na tagete kwengenta nyina inti na chete ngamufutura kurumu tigo resa chete kwengenta litera nyina kuruga gukura ngujikomeza kanyoranga no ari umutigo kana ngabutore ngorieria akagunziria ngiri tukuria Jumapili eria gatutumba ngendete kusumbwana na nyina koro yoiga onono kurwana na kumurwaniri umwana uyo retire ningani ngiembe sana asomuki uiteire kenyinga gete tutanya guitebeka ni majinga gicyo sumuki agegoto gusaba umwana uyo eserikali moirera atwa esaine abande bararo kairana na ndacha gokorekega bituruturu Utigana nayo abaibori beskuru yoboroso ya Motemo Mwamu comprehensive yogotoka ime yewodi ya Bokemonge ebunge afumachoge burabu county ya Kisii nikubono banyarire wesokia nabo igo korera una eskuru yo nigo yabiri gusama gacho eskuru yo nigo are amabe ayobono airire no nyabana bagusomaro batari gokoria buya nigo batebiri una amagacha mange nigo aisire kugwa eskuru yo nonyoko gitwa ategitiri nonye nejikoni ose abana nigo bagusomera mbarabare nechikoni nonye nabari muti babwati staff room
kamati gose komiti yesukuru eyoke gusanga nabariki bamangana maya nigo babole una omujumbe w'echinsemo echo muske Nofason Obadia Barongo anyare gweswana ni kubakonya konyora magacha maya ayo abana barabe bagutumika na boigo abarimu na okugitwa w'esukuru eyo ndi nigo batebire una omujumbe oyo karasinywe nabo bakurigia omuchango eriko ni kibune sukuru eyo terawa ikiagira nigo erigetie kucha kugwa kigema Nje na chorwa kwa be chamani yesukuru mutumo mu comprehensive primary school na omo chando twanyorire no yokuna ukwano byoka ya sere ne situation yere nembe na boy ona ende bone gento tutagetu mutumba to koreke ngaki abeke foundation yechi koroba egere nari ekyara tubwate na plan egere twaga chikuchura space gutuka igo aina tubwata ma osaba aba mintoka tena bwata asebono ye school mune korora kana no ene jikoni yero ye babati gero siri na saba ni mubare ko bera mune staff asere aseba are go tora mune te staff room yagaje te burari mabati ayitebege ne waya mesesi no bare ko bera bono bagatigirire kirasi kemo gasororo na kiki bakire tase baranda utumya muna staff echikaga jikoni karona karako no karensemo amariyo kigakorwo gago swagujya gwase kirasi ekyo agwasa bari mubaka ige situation igere diporebo nimbe igo ngatwara ko konyo bwango yare ko babuyake onyeri yare ko nyarekana ukugani wito tonyoro ko konyo kurwa serikali gose kurwa se bachumbe egere yagaju eburuso gyo bokongu yagaju kuchinguri kere space nero ekeransa no anike gwana ngiyo ngisai otore ya konya kamono ekero para sabe nonya umugambi itora anga na itu okusimbara ati ajijato konya kama litanjengo rukumori nipito umokoro nare na waziri omonene muske Musalia Mudavadi nigo bono anyarire kuruka usiebwe bunge ye senate na gukwanira amangana yo kogenda na bwo gukwirana kurwa chinse cha maiko kubwa mono kurwa ase cha bisi ime yense ya Kenya ka ukusanga na baseneta nigo muske Mudavadi anyara ko kwanira imerobere ya serikali yabekire eri kwanike buna yanyarire gutanga abagente bo bolimo abo babere bakwira abantu chinse cha maiko buna wonenseri ya Russia ase chinchera cha oigo nigo atebire abakenya bali bakorwa chinse cyangwa mu bayirana imensi ya Kenya bale no bumanyi obu baranyara gutumika eliyo kogendereria ensi ya Kenya ukina. The measures being taken to identify, disrupt, dismantle recruitment networks operating locally, internationally, and the actions being pursued to hold accountable individuals. Madam Chair, I have talked to some of them in terms of deregistering what you might call quack agencies, prosecuting those who are found guilty, who can be proved guilty through the court. Madam Chair, the Embassy of the Republic of Kenya in Moscow facilitates the repatriation of rescued Kenyans by issuing emergency travel documents. Where there is information, the families, especially those who have communicated and indicated they are people, we are communicating with the families once we establish their next of kin, and we communicate to them on the ones who are alive and being assisted to come home. We also have a program to have structured reintegration for those who come back, because some come back and some are coming back with new skills, but na avarai kora sensemo oyo kwamereria serikali bakora wano muske Kalonzo Musyoka muske Rigathi Gachagua muske Eugene Wamalwa negati yabande nigo banyari utarira echiro enene ya Gikomba ime yomochio Nairobi
omugaso orero bagusanga na bonchoreria nabo igo obobwatani ao ase echireyo nigo banyare korokia ogotagokigwa kwabo enchira eserikali yaberege kuunereria egati ya bonchoreria ano muno asoko batagorera ebibanda nabo igo utaborokia ase baragendere gukorera obonchoreria bwabo nechingeki echo igo babere bwa wakasiasa nabo igo koria chira bunamba chekonekia abamenya abo banyorire oboene bwabo. Sisi nataka kutoa ahadi kwa watu ya Gekomba. Mwaka ujao tukipata serikali, watu ya Gekomba mutafanya kazi pahali mulifanya tangu zamani. Na hata Kasongo, ukiiba hii shamba ya Gekomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua kwako tulegeshe watu ya Gekomba. Rigiji ako kadi. Je, nyinyi? Rais Uhuru Kenyatta amesema kila mtu asikize ground. Je, nyinyi? Je, nyinyi? Sasa tumeambia ma MCA wetu, akiwepo MCA wenu hapa, ninamshukuru. Sikiza, hawa ma MCA sasa, Kasongo ameamua ataenda kuongea na ma MCA wa Nairobi pamoja na gavana yao, awaambie, naomba munisikilize, nyinyi kila MCA nitamwekea lami kwa wodi yake kilomita 1, na hiyo kilomita 1 inajumulishwa kama shilingi milioni 60 million, sema 60 million. Alafu wakaambia ma MCA, ili mushikane na sisi tubomoe Gikomba tuende kila mahali, nyinyi katika hiyo kilomita 1 60 million, 10% mutachukua muweke mfuko. 10% ya 60 million ni milioni ngapi? Wao wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge ako na nini? Haki. Muna haki ya Mwancho murigiria obamenye na boigo abonchoreria bagokorera mbarabare n'uruche rwa Nairobi nigo bakenderete usange birengerero byabo na boigo okwemburungania kwabo cha serikali ye county ya Nairobi na boigo serikali enene anamuno ase ogotagorirwa ebibanda na boigo abomenye obwabo chingaki serikali eligetie korosia na boigo kwene kibuna yanyarire gusibia oroche oro rwa Nairobi abange babo nigo babire bagotabuna ebirengo biribiganire gusechimita kiri babonete gusuka kurwase oroche nigo serikali ekorokana yanyarire gwetereria na abande tibabwati esi baranyare gutamira. There's a procedure, laid out procedure that the government must follow, not using other institutions which have no constitutional mandate to acquire parcels of land. We know that parcels of land should be acquired by the National Land Commission. Nairobi River itself, that is a sewage. There is nothing you can regenerate from that sewage except probably using that water for farming. And again, that is not the program that you're putting in place. And if you're supposed to take up to around 6 meters as per the titles, that was the agreed length that was constitutionally, that was agreed upon. We are requesting that the procedure that is used should follow the laid down laws and the constitution, what their constitution allows, which is 6 meters. They've already now come to 10 meters, which is actually affecting a lot of people. In fact, as a matter of fact, some graves, some wikirabo mwancho murigire no tokorere kionga chinsa ikomichi abono maragoba kurinde tobasa guska endera kubwatia emirobero ya Gatembe TV boigo gekoraga chinsa ibere na boigo chinsa inye chiarero maragoba no nyare konyora yona yanda mange asinjera ere engikirano ukigima nchenkuru kwa Matilda Oboigo Veni Nyaboke kurwase bimanyerero na boigo nere Kevin Ongeri rwase studio yako ya kabere bakubwaterana nere Eugene kendera gutubwatia ase mitandao yetu ya kirero boigo oyanja Gatembe TV chinga kichonsi.
omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekwira ekerengo gete ky'obubalimo kibirengereryo eliokolenta amoncheryo yamagenderero asamatukabucio nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa w'ekyama gya serikali gya UDA